آمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مرحبا بكم أيها الإخوة الكرام في هذا المجلس من مجالس شرح منظومة تحفة الأطفال للإمام سليمان بن حسين الجمزولي رحمه الله تعالى. كنا بفضل الله عز وجل قد وقفنا في المرة الماضية على النوع الثاني من أنواع المد الأصلي أو الطبيعي، وهو الثابت وقفا لا وصلا، أي الذي يثبت عند الوقف على الكلمة ولا يثبت عند وصلها بما بعدها. وقلنا أن هذا المد اللي هو الثابت وقفا لا وصلا له ثلاث صور. الصورة الأولى هي الألف المبدلة عوضا عن تنوين الفتح عند الوقف، اللي هي خاصة بتنوين الفتح. وعند الوقف على الكلمة المنونة تنوين فتح. طبعا تعلمون أن عندنا التنوين على ثلاثة أنواع، إما أن يكون تنوين ضم أو تنوين كسر أو تنوين فتح. الذي يعنينا أو الذي له تعلق بهذا النوع من المدود هو تنوين الفتح فقط. تمام. فالكلمة المنونة تنوين فتح عند الوقف عليها تبدل النون الساكنة الخاصة بالتنوين ألفا مادية، تبدل ألف مادية وعند الوقف على الكلمة، إلا إذا كان الحرف الأخير من الكلمة هاء تأنيث، فعند ذلك يوقف على الكلمة بهاء ساكنة نحو شجرة ورحمة ونعمة ونحو ذلك. هل انتهينا من هذا في المرة الماضية يا شيخ أبو عزيز على ما أظن؟ أنا أظن انتهينا منه وقمنا بماذا بالأمثلة منها يا شيخنا. نعم، يعني انتهينا من هذا. طيب نعم. ماشي، خلاص. نبدأ في التالي. Kemudian terjemah awalan ya Syekh. الترجم لا إشكال، تفضل. Nah, baik hadirin rahimakumullah, terima kasih sudah bersama kami dan hari ini kita akan melanjutkan pembahasan apa yang telah disampaikan oleh Syekh. Dan di pertemuan terakhir pembahasan kita masuk ke dalam mad asli, masih di dalam mad asli, dan dimasukkan ke dalam mad asli tadi adalah mad iwad, yang kita ketahui bahwa mad iwad ini dimasukkan ke dalam farq, ke dalam bagian dari mad asli. Dan mad asli yang disebutkan di sini adalah mad asli yang terjadi ketika waqaf tidak dalam keadaan wasal. Yang di pertemuan sebelumnya mad asli yang terjadi ketika waqaf dan wasal. Dan bagian kedua adalah mad asli yang terjadi di dalam keadaan waqaf, tidak terjadi di dalam wasal. Yang disebutkan di sini adalah mad iwad. Mad iwad hadirin rahimakumullah terjadi hanya ketika dalam keadaan waqaf. Dan kita ketahui bahwa mad iwad ini terambil dari tanwin fathah. Dan kita mengetahui bahwa tanwin ada tiga, yaitu tanwin domah, tanwin kasroh, dan tanwin fathah. Yang menjadi penyebab mad iwad hanya satu saja, yaitu mad yang terjadi dikarenakan jadi pengganti dari tanwin fathah ketika berhenti. Dikecualikan darinya adalah mad yang tanwin fathah ketika di atas nibroh tak, di atas tak yang taknya tak yang marbutah, yang tergambar di atas hak. Maka dibacanya bukan dengan dipanjangkan, akan tetapi menjadi hak yang sakin. Seperti dalam keadaan rahmah, nikmah, dan lain sebagainya. Nah, Syekhna. نعم. الصورة الثانية من صور المد الطبيعي الثابت وقفا لا وصلا هي الألفات المرسومة عليها الصفر المستطيل نحو كلمة الظنون وكلمة الرسول وكلمة أنا بشر. طيب، في البداية نقول أن عندنا ما يسمى بالصفر المستطيل، وعندنا ما يسمى بالصفر المستدير. دقيقة واحدة أقوم بعرض الشريحة اللي هي على السبورة البيضاء.
طيب نقول عندنا في المصحف ما يسمى بالصفر المستطيل، وعندنا كذلك ما يسمى بالصفر المستدير. الصفر المستطيل هذا يأتي على الألفات فقط، يكون على الألفات فقط. وأما الصفر المستدير فقد يأتي على الألف، وقد يأتي على الواو، وقد يأتي على الياء. قد يأتي على الألف المادية أو الواو المادية، أو يأتي كذلك على الياء. جميل. طيب، الصفر المستطيل معناه هي إشارة في المصحف أو علامة من علامات رسم المصحف، معناها أن الألف المرسوم عليها الصفر المستطيل تنطق عند الوقف عليها، أما عند الوصل فتحذف. بينما الصفر المستدير يعني أن الحرف المرسوم عليه الصفر المستدير لا ينطق لا وصلا ولا وقفا، لا ينطق لا وصلا ولا وقفا. يعني نحن مثلا لو قمنا بفتح سورة الأحزاب ونظرنا في قول الله تعالى في آخر سورة الأحزاب في صفحة 427، قول الله تعالى وقالوا يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. وأطعنا الرسول، كلمة الرسول ستجد أن عليها الصفر المستطيل. تمام. فعند الوقف عليها نثبت الألف نقول الرسول. بينما عند الوصل تحذف الألف فنقول وأطعنا الرسول وقالوا. جميل. طيب، بدأ لي الصفر المستطيل. في نفس هذه الصفحة في الآية اللي هي 69 قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا تمام كالذين آذوا. كل هذا آمنوا وتكونوا وآذوا، ستجد أن هذه الألفات، الألف اللي هي التي بعد الواو في آمنوا وفي تكونوا وفي آذوا، ستجد عليها الصفر المستدير. تمام. فهذا معناه أن هذا الحرف لا ينطق لا وصلا ولا وقفا. تمام. وقلنا أنه قد يأتي على ألف نحو ما بينا آمنوا، ونحو مثلا آمنوا، وقول الله تعالى كذلك لا تكونوا، دي على الألفات. وكذلك قد تأتي على الواو نحو مثلا قول الله تعالى أولئك. تمام. أولئك، ستجد أن الواو عليها الصفر المستدير، فلا تنطق الواو، إنما ننطق فقط همزة مضمومة، نقول أولئك لا نقول أولئك. جميل. كذلك قد تجد في قول الله تعالى بأيد والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، ستجد أنها في المصحف عندك مرسومة بياءين، الياء ياء منهما عليها الصفر المستدير، فمعنى ذلك أنها لا تنطق، فنقول والسماء بنيناها بأيد وننطق ياء واحدة. جميل. إذن فالصفر المستدير يعني أن الحرف المرسوم عليه الصفر المستدير لا ينطق لا وصلا ولا وقفا، إلا في موضع واحد فقط من كتاب الله عز وجل، وهو موضع سورة الإنسان في قول الله تعالى إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا. طيب، كلمة سلاسل ستجد الألف هنا في كلمة سلاسل عليها الصفر المستدير. تمام. هنا في هذا الموضع عند الوقف على هذه الكلمة، عند الوقف على كلمة سلاسل، عندنا وجهين، إما الإثبات وإما الحذف. فيجوز أن نقف ونقول إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا ونثبت الألف، ويجوز أن نقف بالحذف فنقول إنا أعتدنا للكافرين سلاسل ونقف بالحذف، طالما أنك تقرأ برواية حفص عن عاصم من طريق الشاطبية، فلك عند الوقف على هذه الكلمة الوجهين اللي هو الإثبات والحذف. أما طبعا عند الوصل فتحذف الألف وجها واحدا فنقول سلاسل وأغلالا، وتحذف الألف وصلا وجها واحدا، ليس هناك وجهين عند الوصل إنما هو وجه واحد فقط الحذف، أما عند الوقف هناك وجهين. هذا هو الموضع الوحيد فقط في كتاب الله عز وجل اللي هو فيه استثناء من قاعدة الصفر المستدير، وهي أن الحرف المرسوم عليه الصفر المستدير لا ينطق لا وصلا
ولا وقفا. طيب خلاص احنا كده انتهينا من الصفر المستدير. أما ما يعنينا في هذا الأمر هو الصفر المستطيل، وهو الذي يكون على الألفات فقط، ومعناه أنه ينطق عند الوقف على الكلمة وعند الوصل يحذف. Baik, hadirin rahimakumullah, di sini saya menyebutkan tentang istilah sifar mustatil dan sifar mustadir. Ada dua kalimat yang diberikan contoh oleh Syekh tadi berkaitan tentang dua istilah ini. Hadirin rahimakumullah, di dalam pembahasan kalau kita melihat di dalam mushaf Madinah ya yang jadi panduan tentunya, kita mendapatkan ada dua jenis sukun yang tergambar dengan huruf nol yang panjang atau yang tergambar dengan huruf nol yang bulat. Ini adalah bukan tanpa alasan bahwa penggambaran dengan huruf nol yang panjang dan huruf nol yang bulat di dalam sukun tersebut. Bahwa ini yang dinamakan dengan sifar mustatil atau dalam bahasa Indonesia dinamakan dengan nol panjang. Jadi bulat panjang. Adapun yang dinamakan dengan sifar mustadir adalah nol yang sempurna. Jadi ada bulat panjang dan ada bulat sempurna. Nah, maka hadirin rahimakumullah, melihat mushaf ini kita bisa memberikan sebuah kaidah berkaitan penggambaran tersebut di dalam Al-Qur'an. Bahwa alif panjang hanya terdapat di dalam alif saja. Mohon maaf, sekali lagi, bulat panjang hanya tergambar di dalam alif saja. Jadi di dalam Al-Qur'an kalau kita mencari bulat panjang, maka biasanya ada di atas alif saja. Tetapi hadirin rahimakumullah, adapun bulat penuh terdapat di dalam alif dan juga di dalam huruf wawu iya ya, di dalam huruf wawu serta iya. Jadi kita bisa mendapatkan bulat penuh di atas alif, bulat penuh di atas wawu dan bulat penuh di atas iya. Adapun hadirin rahimakumullah, adapun yang dinamakan dengan bulat panjang, kita dapatkan di dalam alif yang dalam keadaan kalau diwakafkan, maka dia terbaca. Tapi kalau diwasolkan, maka dia hilang. Jadi yang dimaksudkan dengan bulat panjang adalah sebuah kaidah bahwa huruf tersebut ketika diwakaf, maka dia terbaca. Dan ketika diwasol, dia hilang. Sekali lagi, bulat panjang adalah sebuah kaidah menandakan bahwa huruf tersebut dibaca ketika wakaf, tetapi akan hilang ketika dalam keadaan diwasol. Dan hadirin rahimakumullah, kita melihat di dalam contoh ata'na rasula gitu ya, ata'na rasula, ata'na rasula. Di situ ada rasulan, di dalam kalimat tersebut ada kalimat rasulan gitu ya. Di situ ada sifar mustatil, ada bulat yang lonjong, menunjukkan bahwa rasulan di situ akan terbaca kalau dalam keadaan diwakaf, maka dibacanya menjadi ata'na rasula, dipanjangkan. Ini menunjukkan bahwa alif di situ, la di situ hanya terbaca dalam keadaan wakaf. Ketika diwasolkan, maka dia menjadi hilang. Ata'na rasulau wa qalu. Tidak ada lagi dipanjangkan. Ini menunjukkan bahwa sifar mustatil menunjukkan huruf yang terbaca ketika dalam keadaan wakaf, tapi tidak terbaca dalam keadaan wasal. Adapun sebaliknya, huruf yang dalam keadaan sifar mustadir. Sifar mustadir bulat yang sempurna, maka menunjukkan bahwa dalam keadaan wakaf dan wasal huruf tersebut tidak terbaca. Dalam keadaan wasal dan wakaf huruf tersebut tidak terbaca. Contohnya adalah amanu. Kalau kita memperhatikan di dalam kalimat amanu, di belakang waw ada alif. Tapi alif itu tidak berpengaruh, dia hanya penanda saja. Dia penanda saja untuk menandakan pembacaan atau hilangnya sebuah hal yang pernah ada di situ. Dia dinamakan dengan alif yang menandakan jamak. Dan kemudian hadirin rahimahullah, dalam keadaan wakaf maupun dalam keadaan wasal, alifnya tidak terbaca. Tidak tersebut. Demikian pula sifar mustadir ini kita dapatkan juga di atas waw dalam pembacaan ulaika. Ulaika. U-nya tidak dipanjangkan, tidak ulaika, tidak.
Kayak yang kita bacakan adalah ulaika ya, ulaika. U-nya tidak dipanjangkan, dilewat saja. Itu hanya sebuah penanda saja bahwa dia dibaca U. Maka dia dinamakan dengan sifat mustadir. Dan tadi istilah yang disampaikan oleh Syekh bahwa ini menunjukkan bahwa setiap bulat penuh di dalam mushaf Madinah, kalau ada sifat mustadir, maka huruf di bawahnya tidak dibaca. Demikian pula BID tadi ya disebutkan oleh Syekh BID. Nah, ini juga sama, ada sifat mustadir di situ menunjukkan ada huruf yang tidak dibaca dalam keadaan waqaf maupun dalam keadaan wasal. Tempatnya salah satunya kita melihat di dalam surat Al-Insan. Di dalam surat Al-Insan. Ada pengecualian, mohon maaf saya ulangi, ada pengecualian di dalam surat Al-Insan. Kenapa demikian? Di dalam surat Al-Insan ini ada sifat mustadir di dalam kalimat salasila. Salasila. Kenapa ada sifat mustadir di situ? Karena dia bisa dibaca dengan dua wajah. Karena bisa dibaca dengan dua wajah. Apakah dengan isbat ataukah dia menetapkan sehingga dibacanya dengan salasila, atau bisa dibaca dengan salasil, tidak dipanjangkan. Karena di dalam qiraah, di dalam Hafs an Asim, kita dapatkan ada dua pendapat bagaimana membaca di dalam surat Al-Insan ini. Bisa dibaca dengan salasila atau dibaca dengan salasil. Maka dengan pendapat inilah kemudian maka untuk pengecualian satu tempat di dalam Al-Quran, di dalam tempat surat Al-Insan ini, sifat mustadir atau bulat penuh di situ bisa dibaca dengan dua cara, yaitu dengan isbat, dengan menetapkannya, atau dengan menjadikannya iwad, dengan menjadikannya memanjang seperti yang tadi dicontohkan oleh Syekh. Nah, Syekh Hana. Nah. نرجع للحديث عن الصفر المستطيل أو الألفات اللي هي المرسوم عليها الصفر المستطيل، وهي المتعلقة بالمبحث الخاص بنا، وهو الإيه؟ لحظة واحدة أكون بعرض الشريحة الآن غير ظاهرة صح؟ نعم. ظهرت كده الآن شيء ولا لم تظهر؟ موجود يا شيخنا. موجود تمام. طيب. إذا نقول النوع الثاني هي الألفات المرسوم عليها الصفر المستطيل، نحو قول الله تعالى الظنون. تمام. كلمة الظنون عند الوقف عليها نثبت الألف، أما عند وصلها بما بعدها فتحذف الألف. كذلك كلمة الرسول عند الوقف عليها نثبت الألف، وعند الوصل تحذف الألف. تمام، يعني ينطق بلام مفتوحة فقط. كذلك كلمة أنا بشر عند الوقف عليها تثبت الألف، وعند الوصل تحذف الألف. فمثلا نقول عند الوقف عليها نقول أنا، هذا وقفا. أما وصلا نقول أنا بشر، ننطق فقط بنون مفتوحة عند الوصل. طيب، الصورة الثالثة من اللي هي المد الثابت وقفا لا وصلا، هو حرف المد الثابت رسما ووقفا، الثابت رسما ووقفا، والمحذوف وصلا للتخلص من التقاء الساكنين. قوله حرف المد الثابت رسما ووقفا، بمعنى رسما يعني هو مرسوم في المصحف، أنت ستجده عندك مرسوما في المصحف. تمام. ثم قال الثابت رسما ووقفا، بمعنى أنه يثبت عند الوقف على الكلمة. أما عند وصل الكلمة بما بعدها فيحذف هذا الحرف لأجل التخلص من التقاء الساكنين. عندنا قاعدة تقول أنه إذا التقى ساكنان وكان الحرف الأول منهما حرف مد فيحذف حرف المد للتخلص من التقاء الساكنين. تمام، خلافا لو كان الحرف الأول منهما ساكن صحيح فإننا نتخلص عادة من التقاء الساكنين بكسر الحرف الأول. تمام، بكسر الحرف الأول. جميل. طيب، يبقى هنا خلينا نأخذ الأمثلة. قول الله تعالى وقال الحمد لله. كلمة وقال هنا يوجد ألف مادية بعد حرف اللام. جميل. لكن عند وصل الكلمة، كلمة وقال، بالكلمة التي بعدها تلتقي هذه الألف المادية الساكنة باللام الساكنة فيلتقي ساكنان، فنقوم بالتخلص من التقاء الساكنين بحذف حرف المد، فتحذف الألف المادية
وننطق فقط بلام مفتوحة فنقول وقال الحمد لله. تمام. كذلك هنا ادعوا الله. تمام. ستجد أن الواو هذه ادعوا عند الوقف عليها، عند الوصل تلتقي هذه الواو الساكنة باللام المشددة، وكما بينا أن الحرف المشدد هو في الحقيقة عبارة عن حرفين، الأول منهما ساكن والثاني متحرك، فالحاصل أن الواو الساكنة التقت الآن باللام الساكنة، فنتخلص من التقاء الساكنين بحذف حرف الواو وننطق عين مضمومة فقط، نقول ادعوا الله. أما عند الوقف نقول ادعوا. تمام. كذلك هنا أولي الأيدي ستجد هنا كذلك هذه ياء، عند الوقف عليها نقول أولي. طيب عند الوصل تحذف الياء للتخلص من التقاء الساكنين، لأن الياء الساكنة التقت باللام الساكنة، فنتخلص بحذف حرف العلة اللي هو حرف المد، فنقول ننطق فقط بلام مكسورة، نقول أولي الأيدي. تمام. انظر الأيدي كذلك، الأيدي عند وصل الكلمة بما بعدها الأيدي والأبصار، الأيدي والأبصار ستجد أنها ياء مادية مثل هذه الياء، لكن هنا الياء المادية هذه جاء بعدها واو مفتوحة، يعني لم يأتي بعدها حرف ساكن، فتثبت هذه الألف عند الوصل، نقول أولي الأيدي والأبصار، ونثبت الياء وصلا. ليه؟ لأنه لم يأتي بعدها ساكن، نقول أولي الأيدي والأبصار، بينما هنا نحذف الياء عند الوصل. لماذا؟ لأجل التخلص من التقاء الساكنين، نقول أولي الأيدي والأبصار. Baik, hadirinullah, kita masuk ke dalam pembahasan selanjutnya. Tabi' itu mengikuti dengan sabit yang di dalam keadaan sabit ditentukan waqfan, dalam keadaan waqaf, la waslan, tidak dalam keadaan wasal. Di sini al-alif al-marsum alaiha sifar mustatil. Di sini kita pembahasan yang lebih menjelaskan lagi tentang alif yang tergambar di atasnya ada sifar mustatil. Ada gambar ada gambar bulat yang panjang. Bulat yang panjang yang tadi disampaikan oleh Syekh bahwa dia melambangkan bahwa bulat panjang ini dibaca huruf terbaca dalam keadaan waqaf dan tidak dalam keadaan wasal. Contoh yang diberikan adalah dhannuna. Nah, dhannuna di sini ada alif yang di atasnya tergambar bulat panjang. Contoh lainnya adalah ar-rasul. Demikian juga ana. Di sini ada huruf yang alif di atasnya ada bulat. Kemudian ini menunjukkan contoh-contoh dari alif marsum alaiha sifar mustatil. Itu alif yang tergambar di atasnya dengan sifar dengan bulat yang mustatil, yang panjang, yang sudah dibahas di pembahasan tadi, bahwa dia menunjukkan terbaca ketika dalam keadaan waqaf tapi tidak dalam keadaan wasal. Kemudian asani huruf mad, yaitu kedua adalah huruf mad sabit, dia dibaca, dia terlihat rosman secara gambar. Jadi kalau kita melihat di dalam Al-Qur'an ada gambar alif, ya. Wa waqafan, dan dalam keadaan rosman waqfan. Dia tertulis dalam keadaan di dalam Al-Qur'an tertulis, dan dalam keadaan waqaf terbaca. Wa mahdhuf, tetapi dia dihilangkan waslan. Dia dalam keadaan hilang kalau diwasolkan. Litakhallus minal iltiqai sakinain, untuk menghilangkan dua huruf sukun yang bertemu. Karena di dalam bahasa Arab itu tidak boleh dua huruf yang sukun bertemu. Maka untuk menghindari dua huruf yang bertemu, salah satu dari sakinnya dihilangkan. Di sini kita memberikan contoh waqala alhamdu. Tadinya waqala dipanjangkan waqala alhamdu, tetapi karena ini ada dua huruf yang sakin, yaitu alif dengan alif di situ. Alif dari qala dengan alhamdu, dua-duanya adalah alif dan dua-duanya dalam keadaan sakin. Kemudian di depannya ada lam yang juga dalam keadaan sakin. Maka di sini disebut dengan iltiqa'u sakinain, bertemunya dua huruf yang sakin. Maka dihilangkan salah satunya, yang pertama. Jadi pembacanya waqala alhamdu. Seperti itu. Ud'ullaha. Di sini bertemu dua huruf sakin
Dan kita mengetahui bahwa kalau ada syaddah di dalam bahasa Arab, kalau ada tasdid di dalam bahasa Arab, menunjukkan adanya huruf yang double, Maka iltiqa'u sakinain terjadi lagi di dalam kalimat ini. Maka pembacaannya ketika di dalam kalimat ini ud'ullaha, tidak dipanjangkan, tidak ud'u, tidak, tapi ud'ullaha. Demikian pula ulil aidi. Ulil aidi. Ini dikaidahkan dengan kaidah yang sama dengan kaidah yang tadi disebutkan. Bertemunya iltiqa'u sakinain, bertemunya dua huruf yang sakin, sehingga menyebabkan salah satu huruf dihilangkan untuk masuk ke dalam kaidah bahwa di dalam bahasa Arab tidak diperbolehkan dua huruf yang sakin, dua huruf yang sukun bertemu dan tidak mungkin dibaca kedua-duanya, maka dihilangkan salah satu. Nah, tetapi kalau kita melihat di dalam Al-Qur'an, hadirin rahimakumullah, setelah ID di sini ada waw wal basar gitu ya. Maka tidak terjadi dengan wal basar, maka dibacanya ID dipanjangkan. Tidak seperti di dalam kalimat uli gitu ya, ulil ID. ulil aidi Uli wal tapi absar. ulil ID. Nah, ID yang di belakang menjadi ID dipanjangkan. Kenapa? Di depannya ada waw wal basar. Maka dipanjangkan menjadi ID wal basar. Tidak seperti ulil ID ya tidak dipanjangkan. Kenapa? Karena iltiqa'u sakinain. Nah, Syekhana. بهذا نكون قد انتهينا من النوع الثاني وهو المد الثابت وقفا لا وصلا. نبدأ الآن في النوع الثالث وهو المد الثابت وصلا لا وقفا، بمعنى أنه يثبت عند الوصل وأما عند الوقف فيحذف. طيب، هذا المد اللي هو الثابت وصلا لا وقفا المقصود به مد الصلة، ومد الصلة الصغرى. طيب، مد الصلة الصغرى متعلق بهاء الكناية، مد الصلة الصغرى متعلق بهاء الكناية أو هاء الضمير. هاء الكناية قد تسمى هاء الكناية وقد تسمى هاء الضمير. فما هي هاء الكناية أو ما هي هاء الضمير؟ هاء الكناية هي الهاء الزائدة الدالة على المفرد المذكر الغائب. يبقى مرة أخرى نقول هي هاء زائدة دالة على المفرد المذكر الغائب. يبقى فيها 4 أوصاف. أولا أنها زائدة عن بنية الكلمة، ثانيا أنها تدل على مفرد وتدل على مفرد غائب وتدل على مفرد غائب مذكر، نحو كلمة يحاوره. فيحاوره الهاء هنا هي هاء زائدة ليست من بنية الكلمة، حاورا، تمام؟ فهذه الهاء هنا زائدة ليست من بنية الكلمة. كذلك تدل على مفرد يحاوره، هذا مفرد واحد فقط. مذكر كذلك تدل على مذكر. غائب الكلام هنا بصيغة الغائب يحاوره، فالآن الكلام بصيغة الغائب وليس بصيغة المخاطب، تمام؟ ولا بصيغة المتكلم، تمام؟ إذن هي تدل الهاء الزائدة الدالة على المفرد المذكر الغائب. هذه هي هاء الكناية أو هاء الضمير، وهي المتعلقة بمد الصلة الصغرى. هاء الكناية أو الضمير هذه قد تأتي ساكنة وقد تأتي مكسورة وقد تأتي مضمومة، لكنها لا تأتي أبدا مفتوحة. قد تأتي ساكنة، يبقى يمكن أن تأتي هاء الضمير ساكنة، ويمكن أن تأتي كذلك مكسورة، ويمكن أن تأتي كذلك مضمومة. أما مفتوحة فلا تأتي أبدا مفتوحة، لأنها لو جاءت مفتوحة فستدل عندها على المؤنث، لن تدل على المذكر. لو قلنا يحاورها أصبحت الآن دالة على على مؤنث وليست هي المقصودة، لأننا قلنا أن هاء الكناية تدل على المفرد المذكر. جميل. طيب، طالما أننا قلنا أنها تأتي ساكنة أو مكسورة أو مضمومة، نأخذ هذه الحالات الثلاثة ونرى ما هو حكمها فيها. فنقول أنها إذا أتت ساكنة، إذا كانت ساكنة فلا صلة فيها، بمعنى أنها تنطق هاء ساكنة فقط وينطق الحرف الذي بعدها مباشرة. مثال ذلك قول الله تعالى أرجه وأخاه. هنا الهاء
جاءت ساكنة، فعند نطقها ننطق الهاء فقط دون أن نصلها بشيء، وننطق مباشرة الحرف الذي يليها، نقول أرجه وأخاه. تمام؟ يبقى دي الحالة الأولى، أن تأتي إيه؟ أن تأتي ساكنة. بقي عندنا حالتان، أن تكون مكسورة أو تكون مضمومة. طيب، نقول إن أتت مكسورة أو مضمومة، ثم انظر إلى الشرط الذي اشترطناه. يبقى أن تأتي مكسورة أو مضمومة وتقع بين متحركين. يبقى الشرط عندي أن تأتي هاء الضمير مكسورة أو مضمومة، ويكون ما قبلها حرف متحرك وما بعدها حرف متحرك. يعني ايه حرف متحرك؟ يعني ليس بساكن، إما مفتوح إما مضموم إما مكسور، أو حتى مشدد تشديد فتح، مشدد تشديد ضم، مشدد تشديد كسر، نحو إيه؟ نحو ذلك. جميل. طبعا انا اتكلم على ما قبلها بالنسبه للايه، للتشديد. اما لو كان ما بعدها فيكون عندها ايه، التقى ساكنان. تمام. فالشاهد اننا نقول الشرط ان يكون ما قبلها متحرك وما بعدها ايه، وما بعدها متحرك. يكون ما قبلها متحرك وما بعدها متحرك. طيب، اذا تحقق هذا الشرط اللي هو وقعت بين متحركين وكانت مكسوره او مضمومه، ما الذي يحصل؟ الذي يحصل عندها ان توصل الهاء بحرف من جنس حركتها. يعني ايه حرف من جنس حركتها؟ يعني إذا كانت الهاء مضمومة فتوصل بحرف مجانس للضمة وهو الواو، وإذا كانت الهاء مكسورة فتوصل بحرف مجانس للكسرة وهي الياء. ويمد هذا الحرف الذي وصلت به، سواء كان واوا أو كان ياء، يمد بمقدار حركتين. يعني ينطق به، المقصود بمقدار حركتين، ينطق بحرف المد، هذا ننطقه على طبيعته. تمام. يعني مثال قول الله تعالى: إن ربه كان به بصيرا. ربه هنا هذه هاء ضمير جاءت مضمومة ووقعت بين متحركين، ما قبلها حرف مشدد تشديد فتح. تمام. إذا الآن ما قبلها متحرك. طيب، وما بعدها متحرك كذلك، كان. تمام. ما بعدها متحرك كذلك، إذا وقعت بين متحركين، فتحقق الشرط، فنصل هذه الهاء بحرف مجانس لحركتها فتوصل بواو هنا لأنها مضمومة، فنقول إن ربه، وننطق واوا، نقول إن ربه كان. طيب، هنا به بصيرة، هنا جاءت مكسورة وما قبلها مكسور وما بعدها مفتوح. تمام. يبقى وقعت بين متحركين فتوصل بحرف مجانس للكسرة وهو الياء، فنصلها بياء فنقول كان به بصيرة. جميل. طيب، هذا الحرف الذي وصلناه سواء كان واوا أو كان ياء، إذا جاء بعده همزة فإنه يمد عندها بمقدار 4 أو 5 حركات من طريق الشاطبية، ويكون الحكم عندها مد صلة كبرى، نحو قول الله تعالى: ومن آياته أنك. هنا هاء ضمير مكسورة وقعت بين متحركين، ما قبلها مكسور وما بعدها متحرك، وقع بين متحركين، فتوصل بحرف مجانس لحركتها اللي هي الكسر، توصل بياء، لكن الياء جاء بعدها همزة هنا فتنطق أو تمد الياء بمقدار 4 أو 5 حركات، نقول ومن آياته أنك. بخلاف هنا نصل بدون مد، نقول إن ربه كان به بصيرا. تمام. هنا بدون مد، يعني حركتين فقط، أما هنا 4 أو 5 حركات. Baik, hadirin rahimakumullah, kita masuk ke dalam pembahasan selanjutnya, mad silah. Di sini pembahasan tentang mad silah, hadirin rahimakumullah. Salisan ats-tsabit, yaitu dalam keadaan sabit, dalam keadaan ditetapkan, waslan, dalam keadaan wasal, la waqfan, tetapi tidak dalam keadaan waqaf. Mad silah sugra. Ini adalah pembahasan tentang mad silah sugra. Dan dia adalah muta'alliqun biha kinayah. Yang dimaksud dengan silah sugro, mad silah ini adalah pembahasan yang berkaitan tentang hak kinayah. Atau hak kinayah ini juga dinamakan dengan hak domir. Hak kinayah atau dinamakan dengan hak domir atau kata ganti. Famahiyah hak kinayah, dan apa yang dinamakan dengan hak kinayah? Ia adalah hak zaidah. Pertama, catatan yang pertama yang didapatkan bahwa yang dinamakan dengan hak kinayah adalah hak zaidah, bahwa dia adalah hak yang dijadikan sebagai tambahan. Dalah ala mufrad muzakkar. Yang pertama, dia menunjukkan tentang mufrad. Satu, catatannya dia menunjukkan tentang satu orang.
Mudzakkar laki-laki, ghaib yang tidak ada di hadapan. Jadi maksudnya adalah orang yang dibicarakan, orang ketiga tunggal. Nah, contoh yang diberikan oleh Syekh adalah yuhawiruhu. Hak di sini adalah hal kinayah yang kita kadang-kadang datang sakinah dalam keadaan sakinah. Jadi kadang-kadang hak kinayah ini disukunkan. Au maksuran, au maksurah dalam keadaan maksur. Atau kadang-kadang dikasroh, au madmumah, atau dalam keadaan didomahkan. Wala ta'ti abadan, dan yang dinamakan dengan hak kinayah ini tidak akan pernah datang, atau hak kinayah tidak mungkin dalam keadaan maftuhah. Karena kalau maftuhah, fa in atat sakinah, fala silah fiha nahwu. Dan tidak, maksudnya dalam kalau difathahkan dia menjadi kata ganti mu'annas. Kata ganti mu'annas ha itu ya dipanjangkan. Dia menjadi maknanya perempuan. Jadi tidak mungkin difathahkan karena kalau ha difathahkan menjadi kata ganti perempuan. Dan kalau fa'in atat sakinah fala silata fiha. Dan kalau dalam keadaan sakin maka tidak disilahkan. Jadi silahnya hilang, panjangnya itu hilang. Dalam contoh arjih wa akhak, arjih wa akhah, gitu ya. Di sini arjih ada hak kinayah di situ. Tapi hak kinayah di situ di dalam Al-Qur'an tertulis dalam keadaan sukun. Maka mad silahnya hilang karena dia dalam keadaan sukun. Nah, kemudian wa in atat maksurah, dan dalam keadaan kasroh au madmum, atau dalam keadaan domah, wa waqa'at baina mutaharrikain. Salah satu syarat dari kinayah ini ketika dipanjangkan menjadi madsilah adalah harus datang dalam keadaan di tengah-tengah huruf yang berharokat. Jadi dia syarat dari huruf kinayah yang dipanjangkan menjadi madsilah adalah dia harus ada di antara huruf yang berharokat. Jadi sebelumnya berharokat dan setelahnya adalah huruf yang berharokat. Maka usilat biharfi min jinsil harokatiha. Maka kemudian nanti diwasolkan sesuai dengan jenis hurufnya. Kita mengetahui bahwa huruf kasroh itu disatu jeniskan dengan iya. Huruf domah disatu jeniskan dengan waw. Nah, maka yumad, maka dipanjangkan bimikdar harokatain. Maka dipanjangkan dengan mikdar atau panjang 2 harokat. Dan in waqa'a baina ayyi harf bi khilafil hamzah. Kalau dia berada di dalam 2 huruf yang sebelumnya berharokat dan setelahnya berharokat. Dikecualikan adalah dalam keadaan bertemu dengan hamzah. Karena kalau dalam keadaan bertemu dengan hamzah, maka dia bukan lagi madsilah sugro, tetapi maksudnya dalam pembahasan selanjutnya dinamakan madsilah kubro. Contoh yang diberikan, inna rabbahu kana bihi basira. Di sini ada rabbahu, nah rabbahu sebelum ha ada ba. Ba-nya dalam keadaan fathah. Kemudian setelah ha di sini dalam keadaan domah, setelahnya ada kaf. Dan ini menyebabkan dia dibaca 2 harokat. Inna rabbahu kana bihi, demikian pula bihi di situ ya. Ada bi sebelumnya, dan hi-nya ini kita mengetahui bahwa yang semisal dengan kasroh adalah iya, maka dipanjangkan dengan ya bihi basira. Kemudian yumad, maka dipanjangkan di dalam min tariqi syatibiyah, tentunya di dalam tarik menurut jalan asyatibiyah. Kemudian hadirin rahimahullah, arba'u minal khamsin harakat in waqa'a ba'da hamzah. Maka kemudian 4 atau 5 harokat kalau datang setelahnya ada hamzah. Dinamakan dengan mad silah kubra. Contoh yang diberikan, wa min ayatihi, dipanjangkan. Wa min ayatihi annaka. Jadi, kenapa dipanjangkan menjadi 4 harokat? Karena kita mengetahui dia mad. Kemudian kita mengetahui bahwa kalau mad
mad tabi'i bertemu dengan hamzah gitu ya. Mad tabi'i bertemu dengan hamzah, maka dia masuk ke dalam mad far'i karena ada penyebab lain selain mad itu sendiri, yaitu di dalam pembahasan kalau ada mad yang bertemu dengan hamzah atau sukun maka dia berubah menjadi mad far'i. Maka begitu pula dengan mad silah ini ketika bertemu dengan hamzah di sini maka dia berubah menjadi bagian lain yaitu mad silah kubra, bukan lagi bagian dari mad tabi'i. Jadi kalau mad ini bukan termasuk dari bagian dari mad tabi'i. Nah, Syekhana. نعم. طيب، أريد أن الإخوة أن يفتحوا المصحف على صفحة 481 حتى أقوم بس بالتوضيح. 481 سورة فصلت الآية Ahad Samaniyah. Baik, silakan hadirin Rahimahullah dibuka halaman 481 Arba'umiyah Wahid wa Samanun ya Syekh. نعم 481 مصحف المدينة لو نفس Mushaf Madinah. Punten yang bawa Mushaf Madinah. Al-adhan yu'adzin al-an walakin la ba'as ya Syekh. Arba'umiyah 481 silakan semuanya dibuka. Kita akan praktek. Semuanya silakan dibuka halaman 481 di Mushaf Madinah. Nah, insyaallah. نعم. الآن لو نظرنا إلى الآية 39 من سورة فصلت، قول الله تعالى ومن آياته أنك، تمام، ستجد عندك بعد كلمة آياته ياء صغيرة مرسومة منفصلة عن الهاء وعليها علامة مد اللي هي الشرطة المموجة التي في أعلاها. جميل. هذه هي علامة مد الصلة في المصحف، أن يأتي اللي هي الياء الصغيرة المفصولة عن الكلمة، أو كذلك الواو الصغيرة اللي هي موجودة في آخر الآية إنه على كل شيء قدير، إنه، تمام. هذه الآن ستجد واو صغيرة، فإذا رأيت هذه الياء الصغيرة أو الواو الصغيرة فهذا يدل على أن هذا هنا مد صلة، مد صلة. وإذا وجدت فوق هذه الياء الصغيرة أو الواو الصغيرة علامة المد اللي هي الشرطة المموجة فهذا يدل على أنه صلة كبرى. في الأولى آياته ستجد فوق الياء شرطة مموجة فيدل على أنها صلة كبرى تمد بمقدار 4 أو 5 حركات. وفي الثانية إنه على ستجد الواو ليس عليها شرطة مموجة فيدل. يبقى العلامه بتاعت الصله عامه ان ياتي بعده الياء اللي هي الصغيره او الواو الايه الصغيره، كان فوقها شرطه مموجه معناها انه صله كبرى، ليس فوقه شرطه مموجه معناه انه صله صغرى. طبعا هنا تنويه أو تنويهان. التنويه الأول أن الذي يعنينا في مبحثنا هو مد الصلة الصغرى، لكننا ذكرنا مد الصلة الكبرى من باب ذكر الشيء بالشيء. جميل. لكن الذي يعنينا واللي هو تابع للمد الأصلي أو الطبيعي هو مد الصلة الصغرى، وبطبيعة الحال الكبرى هو من قبيل المد الفرعي، لكن ذكرناه من باب ذكر الشيء بالشيء. التنويه الثاني اللي هو مسألة أنه هو كونه ثابت وصلا لا وقفا. انظر إلى الكلمة عند الوقف على كلمة إن ربه، لو وقفنا عليها هل نقف فنقول ربه ولا بنقف نقول ربه؟ نقف فنقول ربه، تمام. بنقول إن ربه، تمام. فالآن حذف وقفا. طب وصلا إن ربه كان فثبت المد وصلا، بينما عند الوقف لا يثبت. لأجل ذلك قلنا أنه ثابت وصلا عند الوصل فقط لا وقفا، بمعنى أنه يحذف عند الوقف. أي آية يا شيخنا رقم آية عفوا؟ الآية رقم 39 من سورة فصلت. 39 39 hadirin rahimahullah. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة ومن فإذا آياته أنزلنا. أنك. Nah. Hadirin rahimahullah, kita masuk ke dalam pembahasan ini, maka beliau memberikan contoh di dalam surat Fussilat di halaman 481 wa min ayah. Di sini ada penulisan ya kecil. Dan di situ menunjukkan adanya alamat mad. Dan hadirin rahimahullah, ini di dalam Mushaf Madinah. Sekali lagi dalam Mushaf Madinah. Ini menunjukkan bahwa adanya silah. Jadi ini adalah mad silah. Jadi kalau kita melihat ada penulisan ya kecil di dalam Mushaf Madinah, ya. Ya kecil menunjukkan di dalam hak, di atas hak atau di bawah hak, ya. Menunjukkan itu adalah huruf yang harus dibaca dengan mad silah. Dan kemudian
Demikian pula wawu kecil menunjukkan juga mad silah. Ya atau wawu kecil. Dan kalau di atasnya ada gambar panjang atau gambar alis ya, menunjukkan itu adalah mad silah kubro. Menunjukkan mad silah kubro yang harus dibaca dengan 4 atau 5 harokat. Dan hadirin rahimahullah, kita mengetahui juga bahwa mad silah ini tidak terbaca ketika dalam keadaan wasal. Dia terbaca, mohon maaf, tidak terbaca dalam keadaan wakaf, tetapi terbacanya dalam keadaan wasal. Seperti kita contohnya robbahu, robbah. Ketika diwakafkan menjadi robbah, maka tidak dipanjangkan. Dan hadirin rahimahullah, berkaitan tentang sugro dan kubro ini adalah pembahasan yang hanya penamaan yang semoga pengenalan saja. Nah, tidak dibahas lebih detail karena untuk membahas secara berunut. Nah, adapun pembahasan mad kubro nanti di mad silah kubro masuknya ke dalam mad far'i. Adapun pembahasan mad silah sugro ini adalah lanjutan atau sambungan dari mad tabi'i karena dia dibaca 2 harokat. Kita mengetahui mad silah sugro adalah pembahasan lanjutan dari mad tabi'i karena dibaca 2 harokat. Adapun mad silah kubro maka dia masuk ke dalam pembahasan mad yang far'i, bukan lagi mad asli. Nah, beliau menegaskan kembali, adapun pembahasan di sini tadi disebut ada mad silah sugro dan mad silah kubro, hanya penamaan untuk mengenalkan agar dan tidak dibahas lebih lanjut. Nanti pembahasan lebih lanjutnya di bagiannya, tidak sekarang. Adalah untuk memberikan sebuah pembahasan yang berunut, pembahasan yang sesuai dengan babnya seperti itu. نعم يا شيخنا ممكن نفتح باب الأسئلة الآن يا شيخنا. نعم. طيب قبل باب الأسئلة في دقيقة واحدة أريد لا لن نستطيع لأنه لسه لا زال. طيب المرة القادمة إن شاء الله. خلاص ماشي تفضل. Nah. Baik, hadirin Allah, beliau membuka pertanyaan. Ada yang ingin bertanya? Silahkan. Kalau tidak ada yang bertanya, kita akan menyudahi pertemuan kita hari ini. Ada yang ingin bertanya dari yang hadir? Atau tidak ada? Kalau tidak ada, kita akan mengakhiri pertemuan. Ustadz, maaf ada pertanyaan. Silakan. Yang tadi yang Rosula itu maaf Ustadz masih belum paham. Ada? Halo? Ya, kenapa? Halo? Ya terdengar. Yang apa sih namanya yang tanda bulat sempurna dan bulat sifir maksudnya tuh kalimat Rosula sifir mustatil itu. Ya, kenapa? Mustatil wa sifir mustadir mungkin. Iya, yang ditanyakan apa Ukhti Hamidah? Jelaskan kembali Ustaz. Oh baik. Nam ya Syekhuna faqat yani turidul bayan yani sifar mustatil wa sifar bermasalah. Apa gimana? Ukhti Hamidah. Mohon maaf tadi suaranya bentrok dengan suara saya. Iya Ustaz ya. Pertanyaannya apa? Maaf tadi itu belum paham mengenai sifir. Oh ya, sifar. Baik, bulat lonjong yang di dan kalimat bulat Rosula. Ya, bulat lonjong dan bulat sempurna. Ya. Baik, أنا يا شيخنا فقط تريد البيان يعني أكثر للصفر المستطيل والصفر المستدير يا شيخنا. يعني تريد معرفة شكل كل واحد منهما ولا تريد فهم الفارق بينهما؟ فهم يعني زيادة يعني ممكن هي متأخرة في ماذا في الدخول منها هذه. طيب لا إشكال، أعيد مرة أخرى. طيب نقول أن الصفر المستطيل طبعا هو يمكن أن نفتح المصحف كذلك حتى نتعرف على شكله. يعني لو قلنا بفتح آخر وجه في سورة الأحزاب. Silakan dibuka
ayat terakhir dari surat Al-Ahzab. Supaya lebih jelas lagi, yang dinamakan dengan sifr. Sifr itu artinya bulat ya, atau kosong. Sifr mustatil, bulat lonjong dan bulat penuh. Silakan dibuka dari surat Al-Ahzab halaman terakhir. Sudah? Nah, syukran. طيب في سورة الأحزاب في الآية 66 قول الله تعالى وأطعنا الرسول. تمام. ستجد على كلمة الرسول عليها الصفر المستطيل. انظر إلى الآية 69 في قول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا. الألف اللي هي بعد الواو في كلمة آمنوا ستجد عليها الصفر المستدير. انظر إلى الفارق بين العلامتين، الصفر المستطيل وكأنه يعني مستطيل، يعني ليس بدائرة مستديرة، تمام، إنما مستطيل، تمام. بينما الصفر المستدير هو كأنه دائرة بدون استطالة في كلمة آمنوا. يبقى ده الفارق بين الشكل. جميل. طيب الفارق بين الدلالة، الصفر المستطيل قلنا أنه لا يأتي إلا على الألفات فقط، لا يأتي إلا على الألفات. يبقى ومعناه عندما يأتي على الألفات أن هذه الألف ثابتة فقط عند الوقف على الكلمة، أما عند الوصل فتحذف الألف، فنقول وأطعنا الرسول وقفا. وصلا تحذف الألف وننطق بلام مفتوحة فقط، وأطعنا الرسول وقالوا الرسول وقالوا. جميل. يبقى خلاص بتحذف وصلا. طيب بينما الصفر المستدير يمكن أن يأتي على الألفات ويمكن أن يأتي على الواوات ويمكن أن يأتي على الياءات. فعلى الألفات كما معنا آمنوا جاء على الألف فيأتي على الألف، كذلك قد يأتي على الواو مثل كلمة أولئك. ستجد أن بعد الهمزة الأولى أو ستجد بعدها واو عليها صفر مستدير. جميل. كذلك كلمة بأيد ستجد أنها مرسومة بياءين، واحدة منها عليها صفر مستدير. تمام. طيب ما معنى الصفر المستدير؟ معنى الصفر المستدير أن الحرف الذي رسم عليه الصفر المستدير لا ينطق لا وصلا ولا وقفا. تمام. وكأنه غير موجود، فنقول أولئك ولا ننطق بالواو فلا نقول أولئك. كذلك نقول بأيد وننطق ياء واحدة. كذلك نقول آمنوا ولا اعتبار للألف اللي هي اللي بعد الواو. هذا في القرآن كله إلا في موضع واحد فقط، وهو موضع سورة الإنسان. سورة الإنسان، لو أتينا بسورة الإنسان في الآية رقم 4 ستجد قول الله تعالى إنا أعتدنا للكافرين سلاسل. سلاسل، كلمة سلاسل هذه هي الموضع الوحيد اللي فيه خلاف. عند الوقف على كلمة سلاسل يجوز فيها وجهان، إما الإثبات نثبت الألف فنقول سلاسل، ويجوز فيه الحذف فنقول سلاسل. أما عند الوصل فوجه واحد فقط وهو الحذف، فتحذف الألف فنقول سلاسل وأغلال. وصلا وجه واحد فقط، وعند الوقف وجهين الإثبات والحذف. Baik, disampaikan oleh Syekh bahwa sifat mustatil atau bulat yang panjang dengan sifat mustadir, bahwa bulat yang penuh menunjukkan adanya perbedaan di dalam pembacaan. Dan hadirin rahimakumullah, di sini disampaikan bahwa sifar mustatil atau bulat panjang menunjukkan adanya pembacaan yang kita ketahui terbaca dalam keadaan tertentu dan tidak terbaca dalam keadaan tertentu. Dan sifar mustatil atau bulat panjang hanya terjadi atau hanya ada di dalam alif saja. Hanya ada di dalam alif saja. Dia terbaca ketika wakaf. Dan kalau wasol, maka dia hilang. Contohnya dalam kalimat rosula, gitu ya. Contoh dalam kalimat rosula. Maka dia terbaca, dipanjangkan kalau dalam keadaan wakaf. Tapi kalau dalam keadaan wasol dia hilang, rosulawa, gitu ya. Dia tidak dibaca alifnya. Adapun dinamakan dengan sifar mustadir atau bulat penuh. Bulat penuh terdapat di atas alif, waw, dan iya. Tapi kalau kalau bulat lonjong, bulat panjang, hanya ada di dalam alif saja. Sementara bulat penuh ada di atas alif, ada di atas waw, dan ada di atas iya. Contoh yang diberikan oleh beliau dalam bulat penuh. Contohnya dalam kalimat amanu.
Di situ di atas alif ada bulat. Nah, bulat di situ juga bulatnya penuh, menunjukkan bahwa alif di situ tidak terbaca, baik dalam keadaan wasol maupun dalam keadaan waqaf. Baik dalam keadaan wasol maupun dalam keadaan waqaf. Contoh lainnya ulaika. Contoh lainnya adalah ulaika. Tidak dibaca tidak, karena dia lihat di situ di atas ula, wawunya di atasnya ada bulatnya bulat penuh. Itu menunjukkan bahwa wawu di situ hanya wawu penanda saja, wawu saksi. Dia tidak dibaca, wawunya tidak dibaca, dia dilewat saja. Ulaika, tidak tidak dipanjangkan, tapi ulaika. Seperti itu. Demikian juga dengan BID. Nah, demikian pula di situ ada bulat yang penuh. Sepertinya bisa disimpulkan bahwa bulat penuh ini seolah-olah tidak ada. Jadi dianggap tidak ada. Segala huruf yang di atasnya ada bulat penuh, maka huruf tersebut dianggap tidak ada. Huruf tersebut dianggap tidak ada. Yang diberikan oleh contoh oleh beliau adalah surat Al-Insan ayat keempat. Ini sebuah pengecualian. Satu pengecualian di seluruh Al-Quran. Di dalam surat Al-Insan ayat keempat ada kalimat salasila. Kenapa pengecualian? Karena di sini bisa dibaca dengan dua wajah. Menurut Thariqah Asy-Syatibiyah. Menurut Thariqah Asy-Syatibiyah, salasila adalah sebuah pengecualian karena dia bisa dibaca dengan dua cara. Apakah dia dihadaf atau dihilangkan, ataukah dia diisbat atau ditetapkan? Bisa dibaca dengan salasila, bisa dibaca dengan salasil menurut Thariqah Syatibiyah. Begitu Ukhti Hamidah tadi ya yang bertanya sudah jelas? Ya, thayyib. Syukran jazakumullah khairan Ustadz dan Syekh. Ya, wa iyyakum. نعم يا شيخنا هل هناك شيء آخر؟ طبعا الوقت عندكم إن كان هناك وقت نكمل لم يكن هناك وقت نكتفي. Nah, baik hadirin rahimakumullah, terima kasih. Insya Allah kita bertemu di pertemuan selanjutnya di minggu depan. Mohon doa keberkahan untuk pertemuan kita, keberkahan untuk dunia dan akhirat kita. Semoga berkah. Jazakallahu khairan katsiran. Terima kasih. Nam ya syekhuna naktafi bihadzal qadar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran ya syekhana bi hudurikum. وأنتم فجزاكم الله خيرا شيخ أبو عزيز الله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. Amin. جزاك الله خير. Amin ya Rabb. آمين. Terima kasih semuanya. Barakallahu fikum. وإياكم جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan. وأنتم Waalaikumsalam. فجزاكم الله خيرا. Waalaikumsalam warahmatullahi khair Syekh. وأنتم فجزاكم الله خير. وأنتم فجزاكم الله خير. Jazakallah khair. وأنتم فجزاكم الله خير.